Halo guys. Halo. Halo. Iyo. Kita mau jalan kaki nih. Iya. Bum bum. Mau ziarah dulu guys. Jauh kali perjalanan. Awas mobil, Pak. Sopan. Sopan. Apa lo bapak ini bilang? Ini ya kampung halaman. Lewat, guys. Sama tulang, tulang. Dia do halak ede. Ede si Kevin. Masa ise ngonna? Mang jonga loja seri. Lapan. Olo nga denggan dalan tong ini. Masih dolok-dolok. Aha. San, san. On ni aha ni ginjang an. Isi do na terong dohot apokat ni dokkon na. Saginjang gareja angka i da. Daong, sana do i. Ndang gareja Pentakostan. Kan udah tinggi, udah nampak semua. Iya. Unang bolak do tanggurung bapakmi. Asa diboto pabolakkon. Asa boi dibeko, pake beko memang. Ah, simpan rundut ningku. Unang na taba turun do na sadolok, tong do olang tipak. Kareta ni si Desi. Ndang ho, ndang dohot ahu mamangke bah. I do ra. Ah, godang na ijo itu motor. Olo margantungan do kucing. Songon na kencang jo otik. Mang, jagung on na digan ma magodang i. Aduh. Jagung de. Jagung ompung. Ompung ni halak an. Nggak tahu aku mau mutar balikkan ini loh. Mau bikin kamera depan. Nggak bisa. Terima kasih sudah menonton. Jangan lupa dukung channel ini dengan like, komen, dan subscribe. Terima kasih.